Tout est association. I wakken aqbayli, il va se défendre, il va pas se défendre, quel que soit le militant qu'il soit, il va pas se défendre tout seul ou à deux ou à trois. Il faut que on crée des associations. Win yufan iman-is, am le RPK ufan iman-is, am le MAK, et cetera. C'est des associations d'idées, tiktiwin. Tajmilt-agi terriḍ a Mass Maǧid, c'est formidable, mais il faut que tu, c'est pas un ordre, mais akken ttwaliɣ, ilaq elle se transforme en association. Ultma-tneɣ, ur cfiɣ ara fell-as, tagrawla neɣ acu, neɣ tamusni, ur cfiɣ ara, tamusni waqila, tenna-d, il faut créer une journée ameɣnas. Et on peut pas le créer comme ça s'il n'y a pas un collectif ou une association ou une organisation. Akken t-id-nniɣ, adabu azzayri, c'est une association de malfaiteurs. I wakken ad nennaɣ mgal-nsen, neɣ on va se battre contre tous les maux, écologique, culturel, social, politique, militaire. Il faut s'organiser en association. Donc, ameɣnas, il a besoin d'un encadrement. D aya i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Sinon, une petite critique i gma-tneɣ Awal, parler en français ou parler en anglais ou en arabe, c'est pas une tare et c'est pas criminel. Donc, taqbaylit nettawi-tt, ma yella nemmeslay tutlayin nniḍen, c'est un plus. D aya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Awal-iw aneggaru, ma tamurt n Leqbayel, neɣ Iqbayliyen, neɣ imeɣnasen bɣan ad d-ffɣen s tmehersa, mgal tamehersa-agi, ad d-ffɣen di tmehersa-agi, il faut qu'ils s'organisent en association. C'est très simple. Akkagi. Tanemmirt, a Mass Maǧid. Ǧǧiɣ-ak talwit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ ameqqran At Ccix, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt daɣ akk i leqdic-ik, gma-tneɣ ameqqran At Ccix, d netta i d aselway Aẓar Azeggaɣ neɣ l'Aẓar Rouge, d yiwet, dɣa akkagi l'association neɣ d tadukli i iqeddcen s waṭas deg umaḍal, anda i xedmen aṭas n tmesbaniyin, anda i d-fkan aṭas n wafud, anda i d-fkan aṭas des actions humanitaires, ama di tmurt taqbaylit, ama di tmurt n lɣerba, i yellan yal tikkelt deg wannar. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i leqdic-ik, tanemmirt i keččini i yellan ɣef uqerruy n Aẓar Azeggaɣ, tanemmirt imi telliḍ diɣen, tefkiḍ-d kan akkagi iman-ik bla cuḥu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ ameqqran, aḥuddu aḥunu fell-ak, tanemmirt i kečč i diɣen yellan gar-aneɣ, axxam d axxam-ik, yal tikkelt mi ara nili, nessaram ad tiliḍ akka gar-aneɣ. Ad yuɣal wawal i Dda Ɛmer, ad s-nini azul fell-ak tikkelt nniḍen, ansuf yes-k, suref-aɣ i tikkelt nniḍen, negzem-ak awal, imi ahat yakan lebɣi d kečč ad d-imeslayen zgelli. Akken yuɣal usawaḍ a Dda Ɛmer, nefka-ak awal, ad d-tiniḍ diɣen kečč tamuɣli-inek. Tanemmirt-ik a Maǧid. Donc, ddeqs umi tt-sliɣ, donc, ameqqran ad s-iniɣ tanemmirt-ik ula d kečč ɣef imeslayen-ik. Meɛna kul yiwen amek i yettwali amennuɣ n tmurt taqbaylit. Nekkini ass-agi ad ttwaliɣ amek i ikumaṣa umennuɣ n taqbaylit. Asmi ikumaṣa, ikumaṣa s 15 imdanen. 15 personnes. Ẓran aṭas imdanen, aṭas iqbayliyen i yeẓran, asmi ikumaṣa s 15 imdanen. Ass-agi lukan mačči d 87 bis, ass-agi Mass aselway, quoi, ad ixdem un discours le Stade de France ur yettqadar ara. Donc, amennuɣ amussu n lMAK, anabaḍ aqbayli uḍil, yessewṣel tikti-ines n bɛid. Aṭas i izuxxen, aṭas i iɣilen, i yetteklen, ɣilen adabu-agi n Lezzayer issewṣel tikti, issewṣel tikti. Yewweḍ-d ula d afran iman, ur tvuṭi ara tmurt taqbaylit. Donc Iqbayliyen ur vuṭin ara. Lukan Iqbayliyen ur bɣin ara timunent, Tili tivuṭin Iqbayliyen ur vuṭin ara. Donc Iqbayliyen bɣan timunent. Adabu mi d-yerra 87 bis, mačči d aderɣal. Iẓer d acu yettwali. Iẓer belli Leqbayel s umata bɣan timunent i tmurt taqbaylit. Donc ass-agi nekkni s Iqbayliyen d acu i neḥwaǧ ciṭṭaḥ, mačči d awal, neḥwaǧ win iwten afus-is ar lǧib. Amussu n Lmak yeḥwaǧ lemɛawna. Mačči ḥaca awal. Axaṭer awal, am win iqelɛen aẓru, mi d-teqleɛḍ yiwen, ad d-iddu wayeḍ. Ur yekfi ara. Mais ufan tidet, neḥwaǧ lemɛawna. Neḥwaǧ win iwten afus-is ar lǧib. S wannect-agi, iswi-s i nezmer ad as-nɣer tigecrar i udabu amhersan n tmurt n Lezzayer. Adabu amhersan n tmurt n Lezzayer, ur nesɛi d acu i s-d-iqqimen. Ur nesɛi d acu i s-d-iqqimen. Atan gar uzekka d wass-a, ad igrireb. Ur yesɛi aḥbib. Ula d adrim i yesɛa, yessefsi-t akk, ḥaca ɣef tmurt taqbaylit. Mais amussu n Lmak ara yettimɣur, ara yettnerni. Yal ass ara yettnerni. Yal ass ara yettnerni. Ass-agi, ad tettwalim, mačči ḥaca nekkini, ad tettwalim akk, ad temmuzgutem akk. Srid ar zik, llan tlata rebɛa imdanen, ass-agi anda teddiḍ ad tafeḍ akk imdanen, ineɣmasen xeddmen sridet ɣef tmurt n teqbaylit, ara ttmeslayen gar wugad i d-iceggeɛ udabu i wakken ad simsen, ur tezmireḍ ad tessimseḍ ddheb, ddheb ar daxel ugudu, ma ad tt-id-tekkseḍ d ddheb zeddig. I yettamsen d win akken yumsen, ma d win zeddigen, wacu gezmen ad t-isimes. Donc Lmak isuṣel tamurt taqbaylit, teqreb-d tmunent. Ata tt-nettraǧu. Nekkini d yiwen, umneɣ yis aṭas. Ḥusseɣ yis aṭas. Parce que amennuɣ-inu, il est positif. Amennuɣ-inu, ẓriɣ s talwit. Amennuɣ-nneɣ s ustilut. Amennuɣ-nneɣ s wawal. Mačči s wuzzal, mačči s rregmat. S wannect-agi, iswi-s as-nerẓa tigecrar i udabu amesbaṭli, s wannect-agi ara s-nkemmlet. Ara d-uɣaleɣ ciṭṭaḥ ar umeslay d ṣṣeḥ, gma Axerrub i d-yennan zik, tamurt taqbaylit, ma bɣan nettmeslay s teqbaylit, ulac ayen yifen mi ara nettmeslay s teqbaylit, axaṭer balak ugad ad d-ismuzguten srid, ad ttadrin imdanen ur nefhim ara tutlayin tiberraniyin, soit tutlayt n taɛrabt neɣ tutlayt n trumit. Donc, c'est vrai, awfan amdan ad ilemmem taqbaylit, am gma-nni i iṣubben d responsable i yellan di Marikan, yettlemmim taqbaylit, yad akk mi ara tesmeḥseḍ, d ayen i ilaq ad yefhem umdan. Ula d nekkini ttḥemmileɣ mi ara sleɣ yiwen yettmeslay taqbaylit, xaṭer taqbaylit aṭas i ifehmen belli ɣilen belli ur nettmeslay ara s trumit ur yessin ara. Xaṭi, lukan d lebɣi, ulac ayen yifen taqbaylit, surtout ma tessneḍ ad tesselmeḍ taqbaylit, mkul awal s lmeɛna-s. Mi ara tesleḍ i Iqbayliyen, mi ara ttmeslayen, ad tefkeḍ tameẓẓuɣt, axaṭer mkul awal s wazal-is, mkul awal s lmeɛna-s. Donc, yelha mi ara nesqerdec s teqbaylit, yelha ma d-nettagmet imeslayen n teqbaylit, xas akka ma yella ur d-nufi ara, nezmer ad d-nerḍel awal n tutlayt taberranit, n tutlayt n trumit, axaṭer daɣen ɣran-tt imdanen, steɛmren-aɣ daɣen, mačči d la 132 ans. Donc teqqim akken aṭas i tt-yeɣran deg uɣerbaz, mais yelha axir ma nettlemmim tamurt taqbaylit. Ma nettlemmim s teqbaylit, ulac ayen i yuɛren, ayen i isehlen, neɣ ayen s us ad naẓ ar zdat, mi ara nettmeslay s teqbaylit. Ulac ayen yifen taqbaylit. Mi ara tt-nettmeslay, ula d imdanen, ula d le service secret, ulac ur aɣ-d-ifehmen. Mi ara nettmeslay yis, ulac ur aɣ-d-ifehmen. Ḥaca iḥiqel i yessawan i gma-s ar lmut, ugaden-itt, ssewṣalen ixbiren. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt-ik a Maǧid i yi-d-tefkiḍ asawaḍ. Ad awen-d-rreɣ asawaḍ i kenwi, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen. Vive timunent i tmurt taqbaylit. Vive Mass aselway, ad s-fkeɣ ṣṣeḥḥa d tzemmurt, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, skud akka yella, jamais tamurt taqbaylit ad teɣli, ar zdat kan ad teddu. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen, ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik a Dda Ɛmer, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt-ik keččini diɣen d-yefkan deg wakud-ik telliḍ gar-aneɣ, yernu aṭas leɛḍil wakken yewweḍ yuɣal-k-id wawal. Tanemmirt akk wayen txeddmeḍ, a Dda Ɛmer. Nekk i win yecban ad knuɣ zdat-k imi ẓriɣ-k d acu-k, ssneɣ-k akkagini, ur k-ssineɣ ara ahat, ttḥasfeɣ ur k-ssineɣ ara ay iɛeddan aṭas ayagini, mi imi k-ssneɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer d yiwen umedya, ttefraḥeɣ kan mi ara beddeɣ zdat-k, s zzux i ttbeddayeɣ, s ttnefxa i ttbeddayeɣ, axaṭer d argaz tissas, d argaz i yellan d amedya i umennuɣ n teqbaylit, am wakken i d-nniɣ zgelli, akk ayen, les sacrifices i yexdem Dda Ɛmer ɣef teqbaylit, ahat tzemreḍ ad d-tekkseḍ yiwen, ur ẓriɣ ara, ɣef 10 imelyan n yemdanen, yezmer yiwen ad isakrifyi ayen isakrifyi Dda Ɛmer. Ḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ɛmer, tanemmirt-ik d tameqqrant. Tanemmirt. Taqbaylit ad d-isiwlen. Taqbaylit ad d-isiwlen, awar ur nesɛi ara lemzeyya. Ama rezgen-nneɣ. Awar ɣur-wen. Amek yezmer ad d-yini yiwen ur uklalen ara yemdanen tijmilin neɣ imeɣnasen tijmilin, voilà, ilaq ad d-nefk aṭas isteqsiyen ɣef wayagini. Tanemmirt-ik a Dda Ɛmer. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ, wellah ma cfiɣ ay atmaten, nekkini sɛuɣ les trous de mémoire. Cikkeḍ Karim. Karim, waqila d nekki, ha? Waqila d nekki, la xaṭi. Xaṭi, d Karim, d Karim i d-yulin amezwaru, a gma-tneɣ Lutfi. Ula d Lutfi, ula d Lutfi, ata dagi, neɣ azul fell-ak a Lutfi. Karim i d-yulin amezwaru. Azul a Dda Ɛmer. Awen i yettpressin ad imeslay, am akken d-nniɣ nekki, win i yebɣan ad imeslay. A Dda Ɛmer, tefkiḍ, ok, a Maǧid, suref-i. Deg leɛnaya-k, yefka-d awal Dda Ɛmer. Efk-as kan acu bɣa ad d-yini Lutfi, a Maǧid, dqiqa. Yerbeḥ, ssarameɣ ur yettekkes ara awal, a Lutfi, ameslay, ameslay a Lutfi, gma. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal a gma-tneɣ Maǧid, neɣ a Dda Ɛmer, suref-iyi, taṣubeɣ. Ḥeqq Rebbi, jamais déranger, Allah yebda. Neɣ d acu ad d-izi kan wawal ɣur-k, ad teqqimeḍ neɣ a gma-tneɣ Lutfi, ilaq ara tṣubeḍ. Une seconde. Une seconde. Efk-as la seconde, efk-as, vas-y, vas-y, Lutfi, vas-y. Yenna-ak Dda Ɛmer, mačči win iheddren taqbaylit, yettmeslay s teqbaylit, yeṭṭef anay aqbayli, comme quoi d aqbayli. Yefka-d taqbaylit taqurant, yiwen am nekki ur s-zmireɣ ara. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, ilaq, yefka-d la parole tura, yenna-yawen-d, même les services secrets, sɛan iqbayliyen les services secrets d winat, ttmeslayen taqbaylit, tamaziɣt d winat, mais taqbaylit n Dda Ɛmer ur s-zmiren ara. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lutfi, tanemmirt i keččini i d-yernan akka tanqiḍt-agi ɣef Dda Ɛmer. Yuklal akk tijmilin Dda Ɛmer, tanemmirt-is d tameqqrant. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Karim Amcic, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt-ik kečč i yellan gar-aneɣ, tanemmirt-ik kečč i d-yefkan deg wakud-ik, tuliḍ-d ar ɣur-neɣ. Karim diɣen d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, i ixeddmen taqbaylit-is akken iwata lḥal. Même netta, il a fait des sacrifices, nekkini ẓriɣ, bla ma nniɣ-t-id, il a fait des sacrifices i teqbaylit, yuklal ula d netta tajmilt, yuklal ula d netta ad s-nini tanemmirt-ik, yuklal leqder. Ad ssawaḍeɣ ɣur-k a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt-ik a Maǧid, ad wen-d-iniɣ azul fell-akent, azul fell-awen, wigad i d-yeslan, ad d-isellen, ur ttsedduyeɣ ara kan Mqeddem Lutfi-agi, axaṭer wagi toujours yettekkes-iyi awal. Mais ur ttagadeɣ ara, axaṭer tura ur d-ttarra ara, ur d-ttarra ara, mazal, mazal. Tura k-yini qqimemt-iyi 2% ay atmaten ad ṣubbeɣ, wagi nessen-it. C'est pour ça d'ailleurs i t-nḥemmel kan akkagi, Lutfi-agi, umbeɛd ay d-terreḍ. C'était juste un grain d'amour, Lutfi. D'humour, s-qqareɣ d'amour. Kan Maǧid ad k-d-iniɣ, uliɣ-d, ẓriɣ-tt, yeɛni, ẓriɣ live-agi i d-iteddun, ad t-id-txedmeḍ. Nniɣ-as obligé ad d-aliɣ, ad k-id-ɛawneɣ, juste, yeɛni, tajmilt-agi terriḍ i wigad i ixedmen ɣef teqbaylit. U ad d-iniɣ, même ya lukan d win, je ne sais pas, d win akken i iruḥen, wigad-nni ileḥḥun, wwin-asen seksu, neɣ wigad yelḥan, neɣ wigad, n'importe. I win ixedmen lḥaǧa i teqbaylit, il mérite tajmilt. Mačči alamma d, je sais pas, d acu ad d-yexdem bac akken i k-id-tasen ar tajmilt. Ayen yettwaxedmen akk i teqbaylit, mérite ad s-yerr wabɛaḍ tajmilt. Bac akken i k-id ad iẓer belli Voilà, lɛibad walan-t-id d acu yexdem. Xas akken il y a des gens, ils veulent même pas ten-id-walin, neɣ ad ẓren d acu xedmen, mais xeddmen. Et d'ailleurs, il y en a beaucoup i ixeddmen s wadda. Donc, ils attendent pas après tajmilt. Mais alors là, ma tella, c'est encore un plus. Daymi qqaren, dans tous les domaines, ama di lxedma, ama deg wanda i k-yehwa. I anda iwala fkan-as lqima, i anda iwala fkan-as lḥaǧa bac ad yernu, d ayen kan i yettnadi umdan. Après, ama ad d-tiniḍ Dda Ɛmer, neɣ ad d-tiniḍ n'importe. I neẓra belli nekkini, nekk ad wen-d-iniɣ, mačči par exemple, mačči d ayen kan, d amusulman neɣ d, nekkini anda yedda uqbayli yekkaten ɣef teqbaylit, ddiɣ yid-s. Mais alors là, win ara waliɣ, yeɛni yekcem ar le mouvement-nni, c'est que yella wacu i t-ijebden, c'est que yella wacu i t-iɛeǧben, ma yella ijbed-d iman-is, winna mačči ur d-qqareɣ ara d aqbayli neɣ mačči d gma neɣ acu, mais ur s-xeddmeɣ ara laman ya lukan, je ne sais pas d acu ara yi-d-yawi. Xaṭer tura, nekk ur walaɣ ara lḥaǧa nniḍen i d-yekkren neɣ i d-ixedmen ayen i d-ixdem umussu-agi en si peu de temps par rapport ar wayen akk i ixedmen imussuyen-agi, ama d les partis, ama d les mouvements, ama d les associations, et cetera, et cetera. Ulac wi t-ixedmen. Donc, aqbayli ara d-yewten deg-s, neɣ ad d-inin ur ttedduɣ ara yid-s, neɣ ad yili yekcem yeffeɣ-d sina, d acu ara yi-d-txedmeḍ akka-agi? Quoi? Ad d-truḥeḍ ad iyi-d-tiniḍ, ça mérite pas, neɣ ça fait pas. Non, non. Ayen ara yexdem bnadem ɣef teqbaylit, nekkini je lui tire chapeau. D ayagi ara d-iniɣ. Umbeɛd teqqim-d deg tin tmeslayt. Imeslay-d yiwen s teqbaylit, neɣ s teglizit, neɣ s taṛumit. Nekk ẓriɣ iman-iw d acu swiɣ. Ma fehmeɣ-as i winna, c'est bon. Ma ur s-fhimeɣ ara, llan ugad peut-être ur s-d-nefhim ara. Je sais qu'ad fehmen. La majorité di Leqbayel i yettabaɛen les lives, à part bien sûr, même tura ula d timɣarin, llant tigad iheddren le français, attention. L'arabe, le français, le kabyle, fehmen akk. Awi-d kan win ara s-d-ixedmen i teqbaylit-is. Umbeɛd, asmi ara naweḍ ar tmurt-nneɣ, nesɛa tamurt-nneɣ, tella tmurt-agi taqbaylit, dinna on pourra, bien sûr, décider de la langue ara yilin d tamezwarut, d tis snat, d tis tlata, et cetera, et cetera. On pourra, bien sûr, décider de la langue ara yilin d tamezwarut, d tis snat, d tis tlata, et cetera, et cetera. C'est juste que tura, bien sûr, ad nehder aussi ɣef le 87 bis-agi, je comprends lɛibad ugaden. Aṭas i s-yettaken lqima, neqqar-d d 87, mais lukan ad d-dduklen, lukan asmi yella kan lmatch-nni, Tizi Uzzu, Aqbu, le 87 bis-nni nessen ad t-rren à la poubelle. Ce n'est pas le 87 bis qui va fermer la gueule i la Kabylie neɣ Iqbayliyen. Ça, j'en suis sûr et certain. C'est juste, c'est parce que wɛan amek i ten-ttawin yiwen yiwen. Wɛan amek i ten-ttaṭṭafen yiwen yiwen. Xaṭer tekka-yasen-d seg watmaten-nsen. Évidemment. Sinon, ur zmiren ara kan ad d-ruḥen akka. Kra n wayen yeḍran deg wayen iɛeddan di tmezwura, dinna i d-wwin, dinna i d-ḥefḍen, dinna i ẓran amek xeddmen Leqbayel, ɛeddan-d akk akken i s-yenna Lwennas, kecmen-d leḥkem ɣef tefdent. S wacu? S les associations i d-kecmen timura n Leqbayel, s les comités du village, deg les mairies-nni, yiwen une fois wwin-as-d, ččuren-as-d aɛebbuḍ-is. Obligé ad t-aɣen, ad iruḥ ad ixdem akken nniḍen. La ten-nettwali d'ailleurs di les lives-agi aussi. Mačči d ayen yettwafren. Donc lɛebd ilan d aqbayli, nekk ssneɣ-t d aqbayli, yesɛa idammen d aqbayli, wellah lukan ad d-iruḥ i d-yehder, je ne sais pas s wacu. Une fois ɛeqleɣ-t d aqbayli, ulac dinna ayen ara wexxreɣ. Akken i k-yehwa nruḥ. Mais ma d agella ad nbeddu ad nhedder, akken i t-id-nniɣ di les lives-nni iɛeddan, neɣ gar wanda d-uliɣ, Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i yiwen, nekkini, teẓriḍ neɣ ala, ma yella akka-gini, nekkini c'est bon, ur ttekkiɣ ara. Ah, c'est que ur teswiḍ ara. Il y a une chose qu'il faut savoir. Lɛebd-nni ara iwalin anda yella un problème, un souci, anda yella umuckel deg lḥaǧa, ur yesɛi ara amek ara tt-yefru, d arwal i yerwel, nekkini winna ɣur-i mazal ur meqqer ara. Il est immature, il est pas encore mature. Mais xaṭer win akken meqqren, quelqu'un de mature, ad iwet d'abord amek ara igérer le problème, amek ara t-yerégli, mačči amek ara yerwel. Xaṭer ma d tarewla trewleḍ, c'est que mazal ur tessineḍ ara i ddunit a winnat, mazal-k meẓẓiyeḍ. Ɛla kul ḥal, nekk ur k-ttɛanadeɣ ara. Umbeɛd ayen yellan, ayen zemreɣ ad t-xedmeɣ, ad t-xedmeɣ, ayen ur zmireɣ ara, Allah ɣaleb, xedmeɣ ayen umi zemreɣ. D aya. Mi mačči bac ad ruḥeɣ ad d-wteɣ seg wagi neɣ seg wagi, non, non. Win ixedmen lḥaǧa, nerra-yas tajmilt akka ad tt-id-ixdem Maǧid, pourquoi pas? Il la mérite. Wayeḍ-agi i t-ixedmen s wadda, kif kif. Sinon, asmi ara d-nuɣal terkulli-k-id ar ubrid-agi n teqbaylit, mačči kan yeɛni ɣef l'indépendance-agi, faudra le mettre dans la tête belli adabu-inna, depuis les années 62 d asawen, il a fait beaucoup de choses. Yesɛa ula d iẓuran tura. Donc, bac akken ad ten-id-tekkseḍ, tlaq tdukli. Ilaq ad neddukel, ilaq ad naf un moyen de discuter avec lɛebd-nni yebɣan tazzayrit-is, aqbayli-nni yebɣan taqbaylit-is, et cetera, et cetera. Ma neddukel, ad k-ɛawneɣ, ad yi-tɛiwneḍ. Akkagi kan i nezmer ad nesseɣli neɣ ad d-neqleɛ iẓuran-nni yessers udabu-inna. Neɣ mulac, c'est pas bon. Ma mazal-aɣ ad nettnaɣ ɣef la religion, mazal-aɣ ad nettnaɣ ɣef la langue, taɛrabt neɣ taqbaylit, wagi, c'est pas bon. Ma mazal-aɣ ad nettnaɣ ɣef la religion, mazal-aɣ ad nettnaɣ ɣef la langue, taɛrabt neɣ taqbaylit, wagi akk nezmer-as asmi ara neddukel, ad neqqim ɣer ṭṭabla, on pourra discuter. Ma nebdu ad nettmeslay, nezmer ad nennejmaɛ, nezmer ad nexdem une marche, nezmer tout ça. Umbeɛd, le peuple qui est démocrate, anda akken ara hedren la majorité, tenna-d c'est comme ça, ils doivent suivre la majorité-nni. C'est ce qu'on appelle une démocratie. Akken kan i nezmer ad nesbuji même leḥyuḍ, idurar, kulci ad yebuji. Anda tella une force, c'est le peuple qui gère un pays, c'est pas ad d-nini amussu-agi, neɣ, anda tella une force, c'est le peuple qui gère un pays, c'est pas ad d-nini amussu-agi, neɣ adabu-agi, neɣ, c'est le peuple. Anda yeddukel le peuple, adrar ad t-qelɛen, adrar. Donc, ilaq ad d-nafet amek ara nheddret, anda yella le problème, ilaq ad t-nqabel, ad t-nefrut. Mačči d tarewla-nni. Tarewla, ad ruḥeɣ ad rewleɣ, ad ruḥeɣ ad d-wteɣ deg wa, neɣ ad, non, non. Ur nezmir ara ad nɛeddi akkenni, ur nezmir ara ad neǧǧ akkenni. N'importe qui ad d-iruḥ ad ak-d-ixdem live, ad d-yerr akersiw deg uqadum-is, ad ak-yini nekk d flan, ad iruḥ ad ak-d-izwir gentiment, alamma yejbed-d akk wigad-nni, amek akken i iruḥ akka, iruḥ akka, ad t-id-yawi, ad ruḥen ad dduklen, rgem, sexṣer, ssiɛqa, lwaɛqa, neɣ ad t-généralisin. Ah, wa nekkni s Leqbayel. Non, non. Tu n'as pas le droit de sexṣer, ssiɛqa, lwaɛqa, neɣ ad t-généralisin. Ah, wa nekkni s Leqbayel. Non, non. Tu n'as pas le droit de dire déjà, wagi nekkni s Leqbayel. Ini-d kan keččini, neɣ flan, ma yella tessneḍ flan n diri-t, neɣ je ne sais pas, mais n'utilise pas le mot-agi nekkni s Leqbayel. Généraliser, c'est pas bon. Umbeɛd, voilà, kul yiwen kan ad s-nefk lḥeqq-is. Ayen uma nufa-d amek ara d-nennejmaɛ, wamek ara nekker i tlufa-agi i ɣ-d-rran akkagi. Wama lḥaǧa nniḍen neɛqel-iten akk. D AKDS, neɣ d FADS, neɣ d HADS, neɛqel-iten. Mais ma fkiɣ-ak awal ass-agi akken i k-d-nniɣ, c'est que bɣiɣ kan ad ak-ḥesseɣ, wa k-id-feḍḥeɣ. Ce n'est pas s-tiniḍ balak fkiɣ-ak awal axaṭer tḥesbeḍ-iyi d ulac ur ssineɣ ara, neɣ d lmal, neɣ, non, non. Fkiɣ-ak-d awal axaṭer Nekkini d win i yebɣan ad fruɣ le problème, u ad sdukleɣ kra n Uqbayli yellan, axaṭer ulac Aqbayli ad qqreɣ, ad k-d-ḥesseɣ. Mais méfie-toi du loup qui dort. Ad k-d-ḥesseɣ akken i k-yehwa, mais asmi akken i k-yettarra ad k-d-afeɣ s wayen akkenni. Méfie-toi du loup qui dort. Ad k-d-ḥesseɣ akken i k-yehwa, mais asmi akken i k-yettarra ad k-d-afeɣ s wayen akkenni ara k-feḍḥeɣ, dinna ad k-id-serseɣ ɣer ṭṭabla, keččini s timmad-ik ur tettuɣaleḍ ara ad tesneɛteḍ aqadum-ik neɣ ad d-telliḍ aqemmuc-ik. Atan d acu ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt-nwen imi i d-teslam, ad wen-in-rreɣ awal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, d imeslayen s wazal-nsen, d imeslayen yekkaten ar wul. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ay atmaten, tajmilt i umeɣnas, i tmeɣnast, d ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt, Mass Karim. Mass Karim, tanemmirt. Ad ttmeslayeɣ, suref-iyi a gma-tneɣ Lutfi. Lliɣ ttmeslayeɣ. Suref-iyi, bas iniɣ tanemmirt i gma-tneɣ Karim. Awal ɣur-k. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lutfi, tanemmirt-ik s waṭas. Mi tennam, maca llan ay atmaten, llan watmaten-nneɣ, ur llan d imeɣnasen, ur llan d les sympathisants, ur ten-ssinen yemdanen, i ixeddmen aṭas, i d-ittaken aṭas di tmusni-nsen neɣ di tedrimt-nsen, ama i umussu neɣ ama i teqbaylit s umata. Wigi diɣen uklalen tajmilt, uklalen ad sen-nerr, ad sen-nini tanemmirt-nwen, axaṭer d imdanen ur nudan ara, ur ttnadin ara ad sen-tiniḍ tanemmirt. Ixeddem kan i teqbaylit-is, yessen taqbaylit-is, il n'a jamais cherché ad ibin neɣ ad t-id-walin yimdanen neɣ ad issin iman-is. Nekkini d amdan akka i ten-issnen, ssneɣ-ten s waṭas. Aṭas i yellan, ay atmaten, ass-agi-ni ahat amussu ma yella iteddu, ay yernu ur yeqqim ara en crise, ça veut dire ur yewwiḍ ara ad yeḥbes, ahat s yimdanen am wigi, axaṭer aṭas i d-ittaken ama s tmusni-nsen, ma k-id-iniɣ s tmusni-nsen, tafeḍ il est informaticien, tafeḍ il est infographiste, ad tafeḍ il est, isem-is, dans l'audiovisuel, ad tafeḍ ixeddem-d, yettproduit, ay yernu ar ass-a n wussan, imdanen ur ten-ẓran ara d acu-ten, ur ẓran ara wi ten-ilan, ttaken-d kan akkagini, c'est des volontaires i teqbaylit, yernu ur ḥwaǧen ara tanemmirt. Tanemmirt-nsen d tameqqrant, ma wigi uklalen leqder d ameqqran, xas akkagini nekni ahat neskan-d iman-nneɣ, nutni ttaken-d ayen ur ttkan ara iman-nsen bla tanemmirt. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ le résistant, azul fell-ak a gma, ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ, suref-aɣ akk i leɛḍil-agi, ahat nɛeṭṭel-ik ciṭuḥ. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ le résistant, ma yella tesleḍ-iyi-d. Ad nsel a Maǧid, azul fell-awen. Ulac deg-s ɣas aṭin watmaten-agi-nneɣ, atmaten akk nella, amennuɣ-nneɣ d yiwet tikti kan, qqaren-as timunent n tmurt taqbaylit. Tazwara, ur d-neɛzuk fell-awen Iqbayliyen, watmaten-agi-nneɣ, atmaten akk nella, amennuɣ-nneɣ d yiwet tikti kan, qqaren-as timunent n tmurt taqbaylit. Tazwara, ur d-neɛzuk fell-awen Iqbayliyen, Iqbayliyen, azul akk wid iqedcen akk ɣef tmurt taqbaylit. Natan nerfed amennuɣ-agi ar ass-agi, uklalen akk, uklalen tajmilt i nehni, qqaren kan si Mass Aselway, ama d win akken i yeɣficin, ama d win akken i ileḥḥu, ama d win akken i ixeddmen sridat, ad s-iniɣ aḥuddu fell-awen akk, leqdic akka ɣef timunent n tmurt taqbaylit. Donc, aytmaten, awal-iw wis sin, ilaq ad ẓren belli ɛibad ma d-inin akka sridat, ilaq ad ẓren acu i iḍerrun, uqbel ad d-iḍer lgis, ilaq ad d-tmeslaḍ nnas n wawal, axaṭer asuref-agi nexdem seg wasmi i d-yeffeɣ umussu ufraniman n tmurt taqbaylit, c'est 2000, commencé les activités, c'est 2001, et c'est ce qu'on appelle l'autonomie, umbeɛd après, ibeddi tikti, nuɣal à l'indépendance, à timunent. Ilaq ad ẓren belli lɣaci-agi iqeddcen akka di zdaxel umussu. Ilaq ad ẓren belli nteddu akken nufa, mačči akken nebɣa. Lemmer d nezmir si tmurt n Lezzayer tamhersant, tarebrabt, ad neqdec i timunent n tmurt taqbaylit. Ma d acu kan, teẓram akk adabu azzayri, teẓram acu d-yettheggi akk, ass-agi ur d-iṣaḥ ara wawal, ass-agi aɣref aqbayli, aɣref aqbayli ur t-id-iṣaḥ ara wawal, neɣ ad ixdem tikli di tmurt taqbaylit, mačči kan ɣef tsertit, ad neddem, yeɛni amek i tili lḥala, lḥala n tili tmurt taqbaylit, teẓram akk acu d-ixedmen 87 bis, donc, nekkini ad sen-iniɣ i watmaten-agi-nneɣ iqeddcen akkagi, llan imeɣnasen, timeɣnasin condamnés à mort, llan ce qu'on appelle les otages. Yeṭṭef udabu, teɣdemt, teɣdemt tmurt tazzayrit tamhersant, Akkagi mazal qedcen, qedcen, u mazal qedcen, u mazal nqeddec yid-sen. Donc, aytmaten, awal-iw ameggaru, vive la Kabylie libre indépendante. Amennuɣ yettkemmil. Ma d winna yettruẓun ifadden, nekkni ad s-nini la répression-nwen, telle qu'elle est, la répression-nwen tettak-aɣ-d afud i wakken ad nkemmel amennuɣ-nneɣ ɣer zdat. D wagi d awal-iw ameggaru, ad yidir uɣref aqbayli, ǧǧiɣ-awen talwit, vive la Kabylie libre indépendante, amennuɣ yettkemmil. Tanemmirt-nwen s umata. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ le résistant, tanemmirt diɣen i keččini akk wayen txeddmeḍ, tanemmirt i wakud i d-tettakeḍ, u i kečči diɣen tuklaleḍ tajmilt d yiwen i iqeddcen bla ɛeggu, bla cceḥḥa, bla tanemmirt, i ixeddem s nniya-s. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ le résistant, neɣ amjaḥ. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Luṭfi, après d wetma-tneɣ Tamusni. Tamusni, gma-tneɣ Luṭfi, azul fell-ak, ansuf yes-k tikkelt nniḍen, suref-aɣ ɣef leɛḍil-agi-ni. Akken yuɣal diɣen usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Luṭfi, i keččini. Ziɣen ttmeslayeɣ, ur yettlam ara, surfeɣ aytmaten. Ad s-nini tanemmirt-ik i gma-tneɣ amjaḥ, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt diɣen i leqdic-ik. Tanemmirt-ik akk wayen txeddmeḍ, ma keččini diɣen tuklaleḍ tajmilt, tuklaleḍ tanemmirt. Ḥudd aḥunu fell-ak. Gma-tneɣ Luṭfi, tikkelt nniḍen, azul fell-ak, ansuf yes-k. Tanemmirt i keččini i iruǧan akka ciṭuḥ, nɛeṭṭel-ik ar kra, illa ciṭuḥ leɛḍil. Ad taweḍ ɣer-k a gma-tneɣ Luṭfi. Voilà, wagi ma as-tefkeḍ awal a Maǧid ur d-yettali ara tout de suite, mais ur d-yewwiḍ ara awal ad d-yegzem. Atan Luṭfi amek yexdem tura, twala? Ulac ugur. Tamusni Tafat, azul fell-am tikkelt nniḍen. Tamusni Tafat, azul fell-am, ansuf yes-m, ssarameɣ tesleḍ-iyi-d, axaṭer ahat ma kemmi diɣen illa ciṭuḥ leɛḍil nɛeṭṭel-ikem. Ma yella dagi telliḍ, Tamusni, c'est un symbole, c'est un exemple. Kini win yecban, ḥemmleɣ, ssneɣ, ḥemmleɣ mi ara txeddem des interventions à la hauteur, c'est un symbole de sagesse, c'est un symbole de teqbaylit. Ad taweḍ ɣer waytma-tneɣ Tamusni. Tanemmirt-ik a Maǧid, tanemmirt-ik akken ma tellam dagi, yakk lliɣ d izamulen. D izamulen irkelli, wayen yelhan, la sagesse n ttrebga, n ttrebga n teqbaylit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akkenni, isem-is, parce que tellement c'est, amek i qqaren, zik bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, ad d-kemmleɣ asurif-nni bdiɣ seg llina, ad d-mmeslayeɣ ɣef tejmilt-nni-inu. Mi ufiɣ-d iman-iw ilaq ad sfehmeɣ kra n temsal i yesseɣlaḍen akkagi imdanen. Ladɣa ma ad d-nini akkagi, tajmilt-agi mačči d amkan-is. Yettusma am akkenni ilaq ad nerǧu alamma ahat newwi-d timunent i wakken ad nbaddal tijmilin, on se jette des fleurs, et tout ça. Netta yecbi akk nekkini, tura kan i tt-neḥwaǧ tejmilt-agi, axaṭer iman-im ma nessaweḍ, dayen newweḍ la victoire. Mais tura i neḥwaǧ l'essence-agi i wakken ad nembiwel, i wakken ad nḥerrek. Amek i qqaren, les mots-agi de reconnaissance et tout ça, i walaɣ qui s'invite tout seul, hein, ɣef yimi n yemdanen akk i d-imeslayen, usan-d akka weḥd-sen spontanément. Ad d-kecmen kan, ul-nsen i d-ismeslayen, nekk ḥulfaɣ-as i ccɣel-agi. Ad bduɣ seg wid akkagi i yewwḍen akka, i yemmuten, fell-asen talwit. Ma d-nemmeslay ɣef les militants décédés, quand on parle akka d'un militant décédé, équivaudra à prolonger sa trace. Am akken ad nruḥ ad nezdeɣ di tdabult imeslayen, on habite le pouvoir des mots pour évoquer l'empreinte i d-ttaǧǧan wigi yemmuten sur chacun de nous. Ad d-fkeɣ amedya, Lwennas fell-as talwit. Yerna ma d-nesmeslay akkagi, nekkni nesmeslay-d mebla ma nerra ddehn-nneɣ, ça nous libère. Imeslayen-nneɣ, ça nous libère déjà. Nekkni ɣef wacu ad nettnadi? Ad nettnadi ɣef tlelli. Tilelli n wacu? Tilelli n uxemmem, tilelli n umeslay, tilelli n wakal. Ma yella nebda nettmeslay déjà tilelli umeslay, tilelli uxemmem, aql-aɣ déjà d ilelliyen, d asurif ameqqran i tlelli-nni tameqqrant i nebɣa irkelli, tilelli n wakal. Yerna ça nous libère deg wayen illan akkagi, deg wayen i yellan zdaxel-nneɣ, deg wayen qui nous frustre, qui nous gêne et tout. Les mots de soutien, imeslayen-agi akk ad neqqar deg mi yebda srid-agi, les biographies, les récits de vie, de combat, ad qqimen, resteront et accompagneront des générations. Ama tigad-agi yellan akka tura, ama d tisuta ad d-iteddun ar zdat. Les mots, imeslayen, regorgent, ččuren de la magie de la guérison. D ddwa, sseḥlayen, imeslayen yelhan. Aql-aɣ am akken ad d-tiniḍ, aql-aɣ nehlek collectivement. Nehlek collectivement, yiwen n waṭṭan akk i d aɣ-yuɣen. Neẓra akk d acu i d aɣ-yuɣen. Donc, imeslayen sɛan un pouvoir, sɛan un pouvoir magique. Ma d wigad-agi i yellan ddren, nessaram-asen teɣzi n leɛmer akk akken ma llan, wid i d-yettḥessisen d wid ur d-yettḥessisen ara aussi. L'essence, c'est imeslayen neɣ la motivation, neɣ ayen akka leqdic-agi d-txedmem akka, tejmilin-agi, c'est l'essence de la motivation, de la mobilisation. Ma zemreɣ ad d-iniɣ, d asiwel i yimdanen i wakken ad d-adirin ar daxel umussu-agi. Daɣen, pour mesurer l'évolution du processus d'engagement politique i wid yellan yakan déjà daxel umussu-agi, a gma Maǧid, dans les émotions, d-nettmeslay segmi i d-nebda akka ɣef aṭas les émotions, tijmilin, iḥulfan, et tout ça, la reconnaissance, ça fait partie des émotions, d ayen akk i nettḥussu akk ara d-neqqar. Ça déclenche un processus d'engagement révolutionnaire ar wid ur nelli ara déjà engagés, yernu la détermination i wid i yellan yakan daɣen deg ubrid-agi. Nekkini icba-yi-d Rebbi, am akken c'est un outil, srid-agi, c'est un outil sociologique, mobilisé bien sûr pour comprendre l'engagement militant. Walaɣ-t d ayen ilhan s waṭas. Et bien sûr, les émotions, c'est un, am akken ad d-iniɣ, c'est un terrain stratégique. Bien sûr, ḥaca ayen ilhan ara d-yernu. Nekk walaɣ ara amek il est mal placé, ccɣel-agi. Je vois pas. Ad wen-d-rreɣ awal a gma Maǧid i wakken ad kemmleɣ tikti-inu n sgellina, axaṭer werɛad i tt-id-nniɣ ɣef, ma mazal-iken dagi, ma yella. Kemmel, kemmel awal-im, ur ngezzem ara awal zgelli, ur tfukeḍ ara. Tura fak-itt-id ulac ugur. Yernu ma yella theggaḍ-aɣ-id asefru, nebɣa mi nsel diɣen. Voilà, a gma Maǧid, kan i wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad ulin-d kra n watmaten daɣen ad d-mmeslayen, aql-i dagi yid-wen kini. Qqimeɣ yid-wen arma yekfa srid ad d-uɣaleɣ ar tejmilt-nni i d-mmeslayeɣ sgellina. D'accord, a wetma, ulac ugur. Tanemmirt-im d tameqqrant, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ. Tanemmirt i rzana-agi-inem, franchement, chapeau. Tanemmirt-im a wetma. Tiɣri neɣ tamussni d usirem, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kemmini i yettilin yal tikkelt yid-neɣ, nettwali-kem akka gar-aneɣ. Ça fait plaisir am nsel. D kemmini diɣen, même d yiwet i iqeddcen diɣen, xas akka i Marikan i telliḍ, tqeddceḍ ɣef tmurt taqbaylit, yettuɣal-ikem-id wul, tettakeḍ-d aṭas deg yiman-im, aḥuddu aḥunnu fell-am, asawaḍ ar ɣur-m a wetma-tneɣ tamussni. Azul a Maǧid a gma, azul i tyessetmatin d-islen, d watmaten ad d-islen. Ssarameɣ tgerrzem merra. Tanemmirt tameqqrant a gma Maǧid, ad d-nebdu seg-k, axaṭer qqaren-ak, awal aẓidan iṭṭeḍ tasedda. Ɣas akkenni tasedda tewɛer, mais amdan yesɛan awal aẓidan ad yaweḍ anda akken yebɣa, ɣas yewɛer umecwar. Safi, nekkini tura aytmaten sliɣ-d akk i wayen i d-mmeslayem llina. Ccɣel sḥissfeɣ imi ur d-ssawḍeɣ ara Dda Ɛmer, bɣiɣ ad s-iniɣ tanemmirt s yirsi-w, mais ssarameɣ yesla-yaneɣ-d, axaṭer d agerruj n tmusni ula d netta, d amedya i uzekka. Axaṭer imdanen iqeddcen ɣef teqbaylit, imdanen iqeddcen ɣef uẓar-nsen, d wigad ay yilin d amedya. Axaṭer ma tqeddceḍ ɣef uẓar-ik, ad teǧǧuǧeg tmurt-ik, ad yeǧǧuǧeg uzekka tmurt-ik, ad ǧǧuǧgent tsuta ad d-iteddun. Axaṭer acimi akka ass-agi terriḍ tajmilt i watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ iqeddcen, ikkaten ɣef tmusni, ikkaten ɣef ɣef tudert ad idiren d ilelliyen, ad idiren d iqbayliyen, ad idiren akken i hen-id-ifka bab n tudert, neɣ akken i hen-id-ifka bab n tudert, axaṭer yal yiwen amek yettwali tura tagi la religion, ad tt-nsers deg umkan-is. Mais nekk acu i bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, uya deg ugama, neɣ la nature, ma twayam, ma ttafgen ifrax igenni deg igenni. Sṭfen la forme-nni n V. La forme-nni ad tt-ṭṭfen akken ifrax, ṭṭfen-tt akkenni, axaṭer s tiḥerci. Axaṭer ifrax ay iyen di la forme-nni, ittiri-yasen-d wafug ishel, ayerna ɛlay. Safi ma ddukin akkenni, la résistance-nni n l'air tettas-d xfifet. Tettili la forme n V, ittili win ay iyin ar zdat neɣ tin ay iyin ar zdat, xaṭer d ifrax, izmer ad yili d lmal, izmer ad yili d la femelle. Mais ma ttafgen akkenni, ttayen plus de 70% plus haut, neɣ kter n di lɛalyan, neɣ deg walluy deg yigenni, uma ayagi ittali umefrux weḥd-s. Afrux, ma ayagi weḥd-s, ad yessexdem aṭas l'énergie, en même temps ilaq ad iwet deg iferrawen-is. Safi, ma yekkat akken deg iferrawen-is, ittett aṭas l'énergie. Safi, amedya-agi ara wen-t-id-wwiɣ ay atmaten. Axaṭer la résistance-agi ad ttmagaren ifrax-agi deg yigenni, nekni d adabu amhersan azzayri i d la résistance-nneɣ. Nesɛa tura wigad yettqabayen, neǧǧren-d abrid. La forme-nni n V, llan wigad yellan zdat-s. Safi, nekni d acu i neḥwaǧ ad nexdem? Neḥwaǧ ad nernu ar deffir n wigad-nni yellan akken, i wakken ad nali ula d nekni. Axaṭer i wakken ad naweḍ s iswi-nneɣ, ilaq ad neddukel. Ma neddukel akkenni, ilaq ad teẓrem belli ay atmaten, ifrax-agi ma ttafgen deg yigenni, wwiɣ-ten-id d amedya, axaṭer aṭas imeslayen umi d-sliɣ lina, ssarameɣ ad d-tfehmem amedya-agi akken iwata ay atmaten. Ilaq ad teẓrem belli le V-nni, ma igi win akken yellan ar zdat ay yeddemmir akkenni, yettruẓu la résistance n l'air-nni, ifrax-nni yellan ar deffir qqaren-as-d kwak, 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 ahat ad s-tinim iseḍsay. Netta xaṭi, ixeddem-d, ttaken-as-d l'énergie, l'encouragement i win akken yellan d netta i yettqabayen, ad iniḍ front-nni, le front, ahat en français ki d-qqaren ccɣel tazwara-nni, la résistance-nni, ttgen-as-d lkuraǧ ma yettruẓu yakkenni di l'air-nni. Axaṭer mi yeɛya yakkenni wina, ad d-yuɣal ar deffir, mačči xaṭer yeǧǧa amkan-is. Non, xaṭer wigad-nni d-yellan s idis-is, ad s-inin ula d nekni ad nawi nnuba-nneɣ deg umennuɣ-agi, nnuba-nneɣ di la résistance n l'air-agi. Safi, win akken yellan akkenni d leader di tazwara-nni, ad d-yuɣal ahat le deuxième neɣ la troisième, ad d-iruḥ win ad t-id-isteɛfun. Netta daɣen, ma t-id-ṣaḥ nnuba-nnes, daɣen ad yettunkuraji win akken yellan ar zdat. Mais le V-nni, la forme-nni tetteddu ar s iswi-ines. Ifrax xeddmen akkagi, ma xeddmen l'immigration, ttruḥun seg umkan anda i mazal ciṭaḥ lḥamu, ẓran ad iteddu usemmiḍ, ad ruḥen anda i lḥamu akken ad idiren, akken tarwa-nsen ad ǧǧen azekka. Ad ssiwḍen anda sefrurxen ad idiren. Mais ma deg la qqimen anda akken yella usemmiḍ-nni, ad negren, ahnin ɣur usemmiḍ-nni ad negren. Safi, nekk ay atmaten, mi d-wwiɣ l'exemple-agi n yefrax-agi, mačči bac ad sruḥeɣ akud-nwen, neɣ ad wen-rẓeɣ iqerray-nwen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ay atmaten, ma as-tiniḍ i gma-k neɣ i weltma-k tanemmirt imi txedmeḍ lḥaǧa, sliɣ-d i Karim yenna-d imeslayen acek-iten waya wiyaḍnin, atmaten, llan aṭas n tmura ttarun uya d les cartes, as-inin umdan tanemmirt imi txedmeḍ lḥaǧa, xas yili ukan d lḥaǧa mecṭuḥen. Axaṭer ma tettkunsuntriḍ ɣef wayen yelhan a xedmen watmaten-ik d yessetma-k, ad yuɣal wayen akken i xedmen akken i d amur. Tamezwarut tmezwura, ad tili lmanda, tin yernan ɣer-s ad yili d amedya, tin yernan ɣer-s ad d-ifk afud i wiyaḍnin. Axaṭer nekni ay atmaten, tamurt taqbaylit teḥwaǧ yal yiwen deg-neɣ. Wa d ameksa, wa d ṭṭbib, wa d l'ingénieur, wa d axeddam, wa d abucri, yal yiwen acu ixeddem. Mais yal yiwen s wazal-is, yal yiwen teḥwaǧ-it tmurt-is. Nekni tura tamurt n Leqbayel, d nekni kan i d arraw-is. Ur d-ittruḥu ara uberrani syenna ad k-yini aql-i da, ad wen-xedmeɣ tamurt-nwen. Ulac wa ad tt-ixedmen. Nesɛa yiwen n uɛdaw, d aɛdaw amhersan, d adabu amhersan azzayri i yebɣan ad aɣ-issenger. Safi, nekni ilaq ad neddukel, mačči d amherbeǧ ad nettmeherbaj n wagar-aneɣ. Xaṭer amherbeǧ-nni ur tesliḍ d aniwer ara aɣ-issaweḍ. Tutlayt-nneɣ attan en danger, tamurt-nneɣ attan en danger, atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ ahnan di leḥbus. Nekni ad as-nini belli aql-aneɣ yid-wen, aql-aneɣ ad nxeddem ayen umi nezmer i wakken ad naweḍ s ayen akken i nebɣa. Iswi-nni i nebɣa yakkenni, aql-aneɣ la flèche truḥ ar ɣur-s, neẓra acu i d iswi-nneɣ, neẓra d aniwer ad nteddu. Ameɛni bac ad naweḍ ar dinna, yal yiwen deg-neɣ s ṣṣut-is, yal yiwen deg-neɣ s tezmert-is, yal yiwen deg-neɣ ayen yezmer ad t-ixdem. Win ur nezmir ara ad nexdem une action, ad d-yini awal aẓidan. Axaṭer ttif xir ay atmaten s uzekka ur d-tegriḍ ara di nndama, wa ad as-tiniḍ i lukan, d lukan-nni i iweɛren. Nekni ur nebɣi ad d-negri di lukan. Nebɣa ad d-negri di tlelli, nebɣa ad d-negri di tmurt anda ad nili d ilelliyen. Axaṭer amdan ur yelli ara d ilelli, ur yelli ara. Awal-iw ar da, awal-iniɣ tanemmirt, ay atmaten d tiyessetmatin, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, win ixeddmen ɣef teqbaylit, ad yaweḍ. Axaṭer aytmaten, amdan ur neṭṭif ara di laṣel-is, mačči d amdan. Axaṭer ma ur teẓriḍ ara d acu d laṣel-ik, ur teẓriḍ ara d acu-k. Awal-iw ar da, qqimet di talwit. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tamusni, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, d imeslayen i d-ikkan seg wul, i yettruḥun ar wul, gerrzen aṭas, aṭas. Tteqqsen imeslayen-im a weltma-tneɣ Tamusni, am kemmini, am tmusni n tafat diɣen, kif kif. Am akka i d-nniɣ ay atmaten, tameṭṭut taqbaylit. Tura a win yufan le complexe-nni n tmeṭṭut taqbaylit, ilaq ad t-nekkes, ad t-nerr deffir n yiɛrar-nneɣ. Tameṭṭut taqbaylit, c'est l'équivalent n wergaz kif kif. Ad twalim amennuɣ ara nettwali akka tura, des coordinations, neɣ des ministres, tilawin qeddcent, ahat d amedya. Dɣa zgili yuder-d yiwen n gma-tneɣ, yenna-d ad rreɣ tajmilt i Racida Ɛidar, ay atmaten, juste kan kagini, gar tacciwin. Racida Ɛidar-agini nekk qedceɣ yid-s asmi lliɣ di tmurt, imi d-nettmeslay akka ɣef tlawin. Ay atmaten, tikwal mi ara nexdem akka une action, nekkini ttagadeɣ, nettat tẓeddem ar zdat. Ur ttagadeɣ, ur ttawḍeɣ ara ad sɛuɣ akken i tabɣest-nni i tesɛa nettat, tẓeddem ar zdat, ad tewwet, ad teẓdem gar ipulisen, gar iǧadarmiyen, nekkini tettraɣ-d akka taqjirt ar deffir. Alors ass-agi ay atmaten, tameṭṭut taqbaylit d amedya, tameṭṭut taqbaylit d azamul, tameṭṭut taqbaylit tefka-d une très, très belle image dans le monde, neɣ deg umaḍal. Alors ay atmaten, tamusni n tafat, tamusni d usirem, Racida Ɛidar, tamusni, isem-is, tilawin tiqbayliyin s umata, tanemmirt-nsent, tanemmirt-nsent, tanemmirt-nsent. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Sam, ad s-nini azul fell-ak, ansuf yes-k a gma-tneɣ Samir, ssarameɣ tgerrzeḍ. Samir diɣen d yiwen imḍebber i yellan di UK neɣ di l'Angleterre neɣ i Londres, d yiwen i yellan ɣef uqerruy tuqqna n l'Angleterre, d yiwen iqeddcen, d yiwen i s-ibeddlen akk tamuɣli i la section-agi yellan dinna, iqeddec s waṭas, aṭas les actions i xeddmen, d amdan i d-ittaken aṭas n wafud i watmaten-nneɣ yellan dinna. D'ailleurs, imotivi-ten, uɣalen xeddmen, sɛan vraiment aɣbel ar teqbaylit, ahat kter n wakken yellan zik-nni. Tanemmirt-is d tameqqrant, tanemmirt akk i wayen txedmeḍ, a gma-tneɣ Samir, i wayen txeddmeḍ, i wayen ara txedmeḍ akka ar zdat. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Samir. Kkes amikru-nni-ik a gma-tneɣ Samir, ma yella tesleḍ-iyi-d. Waqila ulac-it, mi d-yuɣal ulac ugur, ad s-nerr awal. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ ameqqran n At Ccix. Azul fell-ak tikkelt nniḍen, ansuf yes-k, tanemmirt i keččini yeqqimen yid-neɣ. Ahat yella ciṭuḥ leɛḍil, surfeɣ kan. Ma akka i d-nniɣ, gma-tneɣ ameqqran n At Ccix, diɣen d netta i d aselway Aẓar Azeggaɣ neɣ Aẓar Rouge. D yiwen diɣen i ixedmen aṭas les actions, ama deg umaḍal, ama di tmurt taqbaylit, ama di tmurt n Fransa, ama di tmurt la Pologne, xedmen aṭas les actions, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Gma-tneɣ ameqqran, asawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt a Mass Majid. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ar tejmilt-agi txedmeḍ i imeɣnasen, parce que adabu amersan izegger-aɣ akkenni, on va se mobiliser individuellement. Mais nekkni nfaq-as, on va pas se mobiliser individuellement. D'ailleurs, ad rreɣ tajmilt i wigi d-mmeslayen-agi, am Karim, am Lutfi, am Dda Ɛmer, ad sen-rreɣ tajmilt. Donc, on doit s'organiser autour de la Kabylie, taqbaylit-nneɣ. Kul yiwen s wayen imi yezmer, wa s tezmert-is, wa s tedrimt-is, wa s wakud-is. Donc, d ayen i nxeddem. Mais acu ttmenniɣ, il faut qu'on, ad d-nerr tijemmuyaɛ-nneɣ, soit ad t-id-nerr carrément, soit ad t-id-nerr sous une autre forme. On va s'organiser en collectif et en association. L'Azar Rouge, ma akka i t-id-nniɣ, je parle en connaissance de cause. Elle a fait, surtout, elle a fait, lors du Covid, un travail formidable. Et Iqbayliyen akk ḍewren-as-d. Iqbayliyen akk ḍewren-as-d. Parce que c'était une catastrophe. Donc, anda d-nettban nekkni, am akka i d-yenna yiwen ubrid uselway, yenna-k, Lazarouche va émerger dans des situations de catastrophe. Donc, ur ttarǧa ara ad d-taweḍ les catastrophes, c'est ce que je regrette. Ur ttarǧa ara ad d-taweḍ les catastrophes. Am la marche-agi d-yeḍran, il faut que Iqbayliyen i yettwalin belli ad ilin dinna, ils se reconnaissent dans cette action, ben, il faut créer un collectif ou une association. Et wid iḥemmlen imcac daɣen, ad xedmen association deg imcac. C'est comme ça que les sociétés marchent. Tout est association. Un gouvernement, c'est une association, une assemblée, c'est une association. Anda i ttafen les intérêts-nsen medden. Ma les intérêts-nneɣ, c'est la Kabylie. Après, wa iḥemmel amcic aqbayli, wa iḥemmel tazemmurt, collectif la défense des oliviers, n tzemrin, voilà. Et quand, akken ttxemmimeɣ, et quand il y a cette structure d'association, parce qu'on avait les associations villageoises, sinon, adabu afransi, neɣ azzayri, neɣ le turc ur d-yekcim ara, parce qu'on était associés sur un intérêt, sur un bien commun. Mais annect-agi terẓa-t Lezzayer. I Lezzayer ur d-teggri ara. Donc, on est, Lezzayer ur d-teggri ara. Elle est pas, akken nettwali, elle est pas, amek ad d-iniɣ, elle va disparaître. Lezzayer, akken tella tura, elle va disparaître. Donc, nekkni ilaq ad nḥezzeb. On va se prémunir pour survivre à cette Algérie. Donc, voilà. Tanemmirt-ik, a Mass Maǧid, tajmilt-ik keččini daɣen. Tanemmirt ɣef leqdic-inek, nwala acu txeddmeḍ. Tanemmirt-ik tameqqrant. Ǧǧiɣ-ak talwit, ad wen-d-sleɣ, ad ṣubbeɣ, ad wen-d-sleɣ, ad qqimeɣ yid-wen ciṭuḥ akkagi, ad kemmleɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ ameqqran, Ccix, tanemmirt-ik diɣ i leqdic-ik keččini, tanemmirt akk wayen tettakeḍ i lmendad n teqbaylit, tanemmirt i kečč i d-yefkan aṭas deg wakud-ik teqqimeḍ yid-neɣ dagi. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, atan yella umkan diɣen, ulac ugur, ma yella yezzi-d wawal ar ɣur-k, ad d-ternuḍ ahat tiktiwin nniḍen. Bɣiɣ kan ay atmaten, yella diɣen, ahat nettu nnefṣ-nneɣ, neɣ tilawin-nneɣ, neɣ tid wukud necrek akka tudert, tilawin imeɣnasen, ttmeslayeɣ-d s umata, tilawin imeɣnasen aṭas i ṣebrent anda ameɣnas d amdan ara tafeḍ ixeddem, mi yesɛa ciṭuḥ n wakud, a Maǧid a gma, suref-iyi ad kkseɣ amikru-inek ma ulac uɣilif, yetteffeɣ-d ciṭuḥ n lḥess. Suref-iyi, atan kkseɣ-ak amikru. Nekk i k-yekksen amikru. Mi tennam ay atmaten, tameṭṭut umeɣnas, xas akka ad tili deg uxxam, ahat ur tetteffeɣ ara, neɣ ur txeddem ara, neɣ d yiwet, ahat, quelque part, neǧǧa-tent ciṭuḥ, nestehzay ciṭuḥ deg-sent, anda ur ɣ-ttafent ara ɣer yidis-nsent. Ma d ixeddamen, d ixeddamen, ma mačči d ixeddamen, ad ɣ-tafeḍ akkagini d leqdic ɣef teqbaylit. Ṣafi, tajmilt tameqqrant akk i tilawin n lenfus, neɣ les moitiés des militants, neɣ imeɣnasen, i d-ittaken aṭas diɣen, i iṣebren aṭas ɣef teqbaylit, axaṭer mi ad tafeḍ nnefṣ-is diɣen, mi ara d-ikker d axeddam, ma yella mačči d axeddam, ad tafeḍ iqeddec ɣef teqbaylit, ad tafeḍ ahat ur tt-id-iṣaḥ ara, ad tafeḍ ahat ur yettɣimi ara yid-s, ad tafeḍ ahat ur yettɣimi ara aṭas deg uxxam, même nutenti, quand même, c'est de timeɣnest, même nutenti ttakent-id i teqbaylit, même nutenti ṣebrent ɣef teqbaylit. Tanemmirt-nsent s umata. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ, neɣ i weltma-tneɣ Sara, azul fell-am a weltma, ansuf yis-m, tanemmirt-im i kemmi i yellan gar-aneɣ. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m a weltma-tneɣ Sara. Azul fell-awen i merra, tanemmirt-nwen ɣef leqdic-nwen, d ara tajmilt i imeɣnasen akk n tlelli ass-agi. ama d wid yellan di leḥbas, ama d wid yellan iqeddcen sur le terrain ass-agi. Ad nerr tajmilt i tmeṭṭut, am wawal i d-tenniḍ a Mass Maǧid, tajmilt i tmeṭṭut tugar-itent akk, axaṭer nettat teṣber, teɛteb, ad d-nini tameṭṭut teɛteb, mačči hedreɣ-d ayagi imi lliɣ d tameṭṭut, axaṭer tameṭṭut teɛteb deg uxxam, teɛteb d dderya, teɛteb di berra. Ass-agi, ad s-nini, axaṭer tameṭṭut ma ur tesɛi ara tilelli, tameṭṭut ilaq ass-agi ad s-nefk tilelli n wawal, ad s-nefk tilelli n lxedma, ad texdem, ad teqdec afus d ufus d wergaz. Axaṭer ma ur tesɛi ara tameṭṭut tilelli n wawal-is ad tekfu, ad d-tini ṛṛay-is neɣ ad tesɛu lextyar-ines ass-agi di ddunit, amek ara s-nefk ad tili d tayemmat, amek ad d-tṛebbi la génération i d-iteddun? Parce que akken twalaḍ, d nettat i d lsas, d nettat tjuhed si zik, u mazal-itt ass-agi. C'est pour ça s-nerra tajmilt, akken nerra tajmilt akk i imeɣnasen ass-a. Nettmenni-asen afud igerrzen. Nerra tajmilt i yimeḥbas, i warraw-nsen d tilawin-nsen d-yeqqimen ass-agi sḥissif aṭas. Ilaq ad nger afus deg ufus. Ass-agi mi d-nhedder déjà, ass-agi aql-aɣ newweḍ neqqar-d awal-nneɣ déjà, aql-aɣ nella ad d-nini, ad s-nini, déjà aṭas i d-yerbeḥ umdan deg unnar ass-agi, mi nhedder-d awal-nneɣ, neqqar-d lextyar-nneɣ. D annect-agi d asirem-nneɣ ar zdat. D annect-agi d asirem-nneɣ, akken amdan ad yili d ilelli, ad yesɛu tilelli n wawal, ad yesɛu azref-ines di ddunit, di tmurt-is. Nesḥissif ass-agi imi aṭas, aṭas imeɣnasen i yellan berra n tmurt, ur zmiren ad kecmen akal-nsen. Ilaq ad nkemmel ar zdat, ilaq ad nili afus deg ufus, am urgaz am tmeṭṭut, akken ad naweḍ iswi-nneɣ. Acemma yewɛer lḥal, axaṭer ma teǧǧeḍ tamurt-ik, akal-ik, anda i d-tluleḍ, anda i d-trebbaḍ, anda llan imawlan, anda i yella uẓar-nneɣ. Mais akkagi yella wacu ad d-nawi quand même, parce que ma nekfa-d awal-nneɣ ass-agi, nenna-d acu nessaram, acu nxeddem, acu nebɣa ad t-nexdem, déjà c'est beaucoup, parce que wagi déjà c'est parmi tilelli n wemdan ass-agi. Ilaq ad neddu ar zdat, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen akk imeɣnasen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i merra. Merci beaucoup. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Sara, tanemmirt-im i kemmini i d-yefkan diɣen awal-im, i d-yerran tijmilin, ama i imeɣnasen, ama i tyemmatin, ama i tlawin, ama kra n win ixeddcen ɣef teqbaylit. Tanemmirt-im diɣen i kemmini i d-yefkan deg wakud-im, telliḍ gar-aneɣ. Icebba-yi Rebbi, d tikkelt tamezwarut ad d-tiliḍ a weltma-tneɣ Sara dagi ar ɣur-i, ur cfiɣ ara, ha? La, si ttaliɣ-d kagi, mi aṭas ay ur d-uliɣ ara, mecɣuleɣ ayen din. Ulac ugur a weltma, axxam d axxam-im, ansuf yis-m, yal tikkelt mi ara ɣ-id-tafeḍ akkagini, axxam d axxam-im. Am nefk awal, am kemmini, am teqbayliyin s umata. Tanemmirt-nkent, ama d kemm a Sara, weltma-tneɣ Sara, tamusni d usirem, weltma-tneɣ Nana Malika, tiqbayliyin s umata i yesɛan akka taqbaylit deg wul-nsent, tanemmirt-nkent d tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Maǧid, azul fell-ak a gma, ansuf yis-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Ma gma-tneɣ Maǧid, waqila d tikkelt tamezwarut i t-walaɣ dagi ar ɣur-i, ma yella ur cfiɣ ara. Maǧid, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ. Azul fell-awen, d tidet, aql-iyi tikkelt tamenzut ara d-rriɣ ar live-nnek. Alors, ad d-iniɣ tanemmirt imi i d-theggaḍ tajmilt-agi i umeɣnas. Ad nerr tijmilin akk i widak yuzzlen, neɣ widak i d-yefkan lǧehd-nsen i wakken ad tidir tmurt taqbaylit di tlelli. Alors, d acu akken, d tamenzut ad d-aliɣ akka di live icban waki. Nekkni aql-aɣ d yiwet n la section, xas akken d-tlul, werɛad nexdim les actions, mais akka si ar zdat aql-aɣ ad nettheggi, aql-aɣ dagi di l'Irlande. Alors, tura kan nekkni, imi k-d-nniɣ, ɣas kan imi d-tlul la section akka dagi. Alors ad nxeddem lǧehd-nneɣ i wakken ad d-nefk tazmert-nneɣ i wakken ad tili tmurt taqbaylit, ad tidir di tlelli, ad d-nefk afus n lemɛawna, neɣ ad d-nefk, amek ad d-iniɣ, tazmert-nneɣ i wakken ad d-nernu lǧehd i wigad i ɣ-yezwaren deg ubrid.